Masia. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Baruch atah Yehovah. Baruch atah Yehovah. Engkau adalah Eloheinu bagi kami ya Tuhan. U bent onze Elohim. Melech Haolam. Melech HaOlam. Yang diterjemahkan diberkatilah engkau Yeshua HaMashiach. Oftewel gezegend zijt gij Yeshua HaMashiach. Engkau adalah ya pencipta langit dan bumi. U bent de schepper van hemel en aarde. Raja dari alam semesta. Koning van de hemelse gewesten. Terima kasih pada hari ini kami mau ya Tuhan Dank u wel Heer voor deze middag. menyambut kedatangan-Mu. Wij willen u verwelkomen. Kami sudah memuji Engkau. We hebben u al geprezen. Kami telah bersaksi untuk demi We kemuliaan-Mu. hebben getuigenis mogen geven voor uw Kiranya Engkau heerlijkheid. hadir pada hari ini pun juga di Wilt u tengah-tengah kami. vandaag in ons midden zijn? Masuklah di dalam hati kami semuanya, Wilt u in onze harten komen, supaya kami dapat diteguhkan oleh Engkau. zodat wij versterkt mogen zijn door u? Terima kasih untuk para pendatang pada hari ini. Dank u wel voor de aanwezigen Mereka vandaag. datang bukan untuk hamba-Mu, Ze zijn niet gekomen voor uw dienaar, tetapi untuk Engkau. maar voor u. Engkau urapilah mereka ya Tuhan. Wilt u hen allen salven? Urapi dengan berkat Tuhan yang dari surga. Wilt u hen salven met de zegen van de hemel? Baik pun hamba-Mu yang akan menyampaikan firman. En ook uw dienaar die het woord zal Kami brengen. lepaskan roh kami, Wij geven onze geest, jiwa kami, organ-organ kami kepadamu. onze ziel en al onze organen aan u over. Dalam nama-Mu yang luar biasa. In uw geweldige naam. Bapa yang penuh kasih, Een liefdevolle vader. yang datang yang diberkati dalam nama Yesus Die Masias. komt en die zegent in de naam van Halleluja. Yeshua Mashiach. Tepuk tangan Halleluja. untuk Tuhan. Applaus voor de Heer. Tadi ada kesaksian, Zo net was er een getuigenis. itu benar. Itu benar. En dat klopt. Saya tidak pernah diam-diam. Ik zat niet stil. Memang dulu waktu zamannya saya muda, Toen ik nog jong was, ada dulu seorang penyanyi, toen was er een zanger. beliau sudah meninggal. Die persoon is al overleden. Bahasa Belandanya, ik ga nog niet naar huis als ik nog niet mijn geliefde gezien heb. En dat was een Nederlands nummer. Ya, beliau sudah meninggal, penyanyi orang Belanda. Deze Nederlandse zanger is al overleden. Jadi saya tunggu sampai diskotik selesai. Dus ik wachtte totdat de discotheek gesloten was. Potedor Rembrandtplein sampai selesai. Ook in Rembrandtplein totdat die dicht ging. Sudah selesai, saya ajak lagi istri saya ke daerah pelacur. Makan-makan. En ook na sluitingstijd bracht ik mijn vrouw naar de roze buurt of rode red light om te eten. Bukannya saya bangga, saudara. Het is niet dat ik daar trots op ben, Tapi karena saya mencari kasih. maar het is ook omdat ik liefde zocht. Saya tidak pernah menemukan kasih itu. En die liefde had ik nog niet gevonden. Mabuk-mabuk, Ik was dronken, pakai ganja, ik gebruikte merokok, apa yang dirokoi boleh saya isap semuanya. van alles wat gerookt mocht worden, heb Sampai ik di rumah gebruikt. sakit kepala, En thuis kreeg ik koppijn. uang habis. En geld was op. Tapi puji Tuhan, Maar prijs de Heer. ada seorang ibu yang datang dari jauh, Er was een vrouw die komt van ver percaya sama saya. en die geloofde in mij. Ya, saya bersyukur pada Tuhan. Ik ben de Heer dankbaar. Nah, di akhir-akhir ini, saudara, De laatste tijd, broeders en kabar zusters, kesaksian saya, mijn getuigenis, saya mau menyatakan kepada saudara semua yang ada. wil ik aan u allen laten zien Dengan kata lain, bumi saya. mijn wereld. Ya, setiap masing-masing mempunyai dunia, kata firman Tuhan. En ieder heeft zijn eigen wereld. Nah, sebagian besar adalah gereja di sini, Een groot gedeelte is de gemeente hier, MICN yang kami kenal, MICN die wij kennen, di Zwolle, en ook in Zwolle atau di tempat yang lain-lain. of andere plaatsen. Di tahun 2019, saudara, In 2019 saya di Indonesia was ik in Indonesië, senang sekali. was ik blij. Pulang, saya timbang badan saya, Toen ik thuis kwam, ging ik op de weegschaal staan
timbangannya menuju 103 kilo. En de weegschaal die ging schuiven naar Saya pikir 103, ini nggak betul ini. 103 kilo. En ik dacht, volgens mij klopt dit. Saya masih mau hidup panjang sesuai dengan firman Tuhan. Ik wil nog graag lang leven, zoals het woord van God ook zegt. Akhirnya En uiteindelijk, firman Tuhan itu benar, saudara. het woord van God is waar. Dalam kitab Filipi, saya nggak usah baca. In Filippenzen, ik zal het nu niet lezen, Firman Tuhan berkata, engkau bisa menanggung segala perkara zegt het woord van God, u kunt alles aan, bersamaku. samen met mij. Amin. Amen. Saudara pernah baca itu, pernah dengar? Heb je die vers wel eens gelezen of gehoord? Dan ditambahkan di dalam kitab Roma, En er wordt toegevoegd in Tuhan akan turut bekerja. Romeinen, God zal Asal kita mau. ten goede medewerken als wij maar willen. Amin. Amen. Jadi saya bukan hanya bicara saja, saudara. Dus ik praat niet alleen Saya maar. harus laksanakan ini. Ik moet het ook uitvoeren. Haleluya. Halleluja. Akhirnya, Uiteindelijk, berapa kali saya dipanggil sama dokter untuk jar kontrole atau setiap tahun dikontrole kesehatan saya. jaarlijks word ik opgeroepen door de dokter om een controle te laten doen. Biasanya kalau nggak ada corona, saya udah keliling Eropa. Meestal als er geen corona is, dan was ik misschien al in Europa gaan Tapi karena ada wandelen. corona, jadi udah datang aja ke dokter. Maar omdat er nu corona is en ik heb niks te doen, ga ik naar de Itu dokter. hari Jumat kemarin, Dat was afgelopen tanggal vrijdag, 8. de 8e. Apakah dokternya kaget atau tidak, saya nggak tahu. En of de dokter schrok of niet, dat weet Tapi ik niet. sebelumnya, seminggu sebelumnya saya ke dokter, saya udah ke laboratorium. En een week voordat ik naar de dokter ging, was ik al naar het laboratorium gegaan. Darah saya dikontrol. Mijn bloed werd gemeten. Waktu saya ke dokter, En toen ik naar de dokter ging, dokternya bilang, meneer Tulis, u bent gezond. en de dokter zei, meneer Tulis, u bent gezond. Waktu bertemu, Toen we elkaar ontmoetten, beliau tanya sama saya, vroeg de dokter apa aan mij, kabar kamu? hoe gaat het met u? Saya bilang bahasa Belandanya, gezond als een vis. Lekker als een kip. Ya, sehat seperti ikan, padahal saya nggak suka ikan. Ya, enak seperti ayam goreng. Akhirnya dia buka komputernya. Uiteindelijk werd de Benar, computer saudara. opengemaakt en het klopte. Saya tidak ada sakit penyakit gula. Ik heb geen suikerziekte. Listen to me. I have no diabetes. Ik heb geen diabetes. My blood pressure is normal 130 until 80. En mijn bloeddruk is ook normaal 130 boven 80. I am strong. Ik ben sterk. Kata lagunya. When you are weak, you are strong. Het lied zegt, als u zwak bent, wordt u sterk. Saya menganjurkan kepada saudara semuanya. En ik wil u adviseren. Dan saya timbang sekarang ini. En wat ik... Dari 103 kurang 17 kilo. Ik ben nu 17 kilo afgevallen. Van Jadi 103, bisa 103 kilo. asal saudara mau. Dus het kan, als u het maar wil. Ja, mijn zuster daar in de hoek. Kita bisa melepaskan rokok asal kita mau. Wij kunnen sigaretten loslaten als we het maar willen. Tadi pagi saya ambil keputusan. Sudah berapa kali saya berjanji sama Tuhan, Tuhan, Vanochtend maakte ik beslissing. Ik had al een paar keer saya mau beloofd. lari pagi-pagi. Ik wil rennen in de ochtend. Ketiduran, tapi bangun jam 7. Ik had me een beetje Saya verslapen. cepat-cepat Ik werd wakker om 7 uur. bikin selesai pekerjaan rumah dulu. Ik deed even wat huishoudelijke taken. Pakai sepatu Kins. bahasa Belanda Indonesia apa ya? Lupa ya. Sportschoenen. Ya. Akhirnya saya lari, En toen ging ik rennen. tapi lewat kebun belakang. Via de achtertuin. Nggak licin. Tiba-tiba waktu saya lari di jalanan mobil, kok licin sekali, apa jatuh gitu. Wah, nggak bener ini. Het was erg glad en ik gleed bijna uit. Akhirnya saya ambil keputusan nggak lari tapi jalan cepat. Uiteindelijk dacht ik ga niet rennen, maar ik ga snel wandelen.
Jadi saya hanya mau memuliakan nama Tuhan. Ik wil daarom ook alleen de Heer Kasih verheerlijken. kesaksian bahwa Tuhan bisa turut bekerja. Om een getuigenis te geven dat Asal de Heer kita mau. ten goede kan medewerken Amen. als wij maar willen. Oke, itu Amen. kesaksian saya Dat ya. is mijn getuigenis. Jadi, Ibu, Zuster, last time I already talked to you. If Vorige I keer don't had ik- love you, I don't want to talk about how God will happen working in me. als ik niet u lief heb, dan zal ik niet met u praten over hoe God werkt in Kita mij. harus tahu bahwa Tuhan bisa turut bekerja asal kita mau. We moeten weten dat de Heer Amen. ten goede zal medewerken als wij maar willen. I'm just not talking about this. I have to prove it. This Ik is my wil evidence. to Niet you. alleen maar erover praten, maar ik Ik wil het ook laten wil zien. het gewoon tot u bewijzen dat ik ben een dienstknecht van God. Dat ik niet alleen maar een dienstknecht van God, maar ik ben ook een kind van God. Ya, oh terjemahkan. Ja. Saya hanya mau menyaksikan bahwa Tuhan kita itu ada dan hidup. Ik wil getuigen dat de Heer er is en dat Hij leeft. Amin. Amen. Ini adalah buktinya. En dit is het bewijs. Dari 103 kilo turun Van 17 kilo 3 kilo ben ik 17 kilo tanpa pakai afgevallen obat-obat. zonder medicatie. Saya ditawari melalui Facebook, Via Facebook wordt Ja. er van alles ook wel aangeboden. mau saudara? Ah, nggak usah, saya punya Tuhan. Wilt u dat? Ik zeg nee, ik heb de Heer. Amin. Amen. Nah sekarang saudara, kalau saya boleh datang ke tempat sini, itu semuanya anugerah Tuhan. Dat ik hier mag zijn is de genade van de Heer. Tapi saya juga rindu banyak anak-anak muda sini gitu loh. Maar ik hoop ook dat er veel jongeren hier zijn. Amin. Tapi yang datang di sini biasanya oma-oma. Hier Dan komen opa-opa seperti saya juga. oma's en opa's, waaronder ik. Ya. Amin. Bukannya saya mencuekkan gitu, tidak. Niet dat ik daar geen aandacht aan schenk. Justru saya dikasih inspirasi dari Tuhan untuk menguatkan kalian Maar ik semuanya. krijg juist inspiratie van de Heer om u te bemoedigen. Kita boleh tua tetapi kita punya roh muda. We mogen op leeftijd zijn, maar Amen. onze geest is jong. Saya pakai sepeda berapa kali saya tunjuk angin atau enggak angin, dingin atau enggak dingin. Ik ging afgelopen tijd vaak fietsen, wind of geen Ada wind. kenyataannya perutnya kempes. En de buik is al een beetje geslonken. Nah, kita baca saudara, tolong dibacakan dalam kitab Habakkuk pasal 3 ayat 19. Laten we lezen in Habakkuk 3. Tolong dibacakan. Habakkuk 3 vers 19. Wil iemand dat voorlezen? Habakkuk Habakkuk 3 ayat 19. sebelah Mika sebelumnya. Ini belum, saya belum dapat. It's okay. Sorry. Drie, ya. 3 vers 19. Ya, udah. Iya, iya. Ya. Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Ya. Alkitab ini yang diterjemahkan langsung dari bahasa Ibrani bunyinya demikian. Deze vertaling komt vanuit het Hebreeuws. Yahweh Tuhan adalah kekuatanku. Yahweh, de Heer, is mijn kracht. Dia membuat kakiku seperti kaki rusa. Hij zal mijn benen veranderen in hertenbenen. Dan dia akan membuat aku berjalan di atas tempat-tempatku yang tinggi. En hij zal mij laten lopen op hoge plaatsen. Rusa ini saudara, Deze hert, hidupnya itu di pegunungan. die leven in de Saudara pernah lihat apa tuh de National Geographic? bergen, in de heuvels. Hebt u wel eens gezien? Ada National rusa di Geographic? gunung-gunung. Van die Mereka herten. berantem tetapi tidak pernah mati kalau jatuh. In de herten in de bergen. En als ze vechten dan... Bayangkan kalau kita di Als ze atas niet naik dood. gunung pasti jatuh.
Als wij op die berg gaan klimmen, dan kunnen we Tetapi gaan rusa vallen. ini, mereka tidak pernah jatuh. Maar deze herten vallen niet van deze berg. Padahal itu, aduh, curam sekali naik ke atasnya. Maar het is een hele steile berg. Ya, mereka gak ada jari, En ze hebben geen vingers, hanya kuku. alleen hun hoeven. Tetapi mereka tidak pernah jatuh. Maar zij vallen niet. Tapi firman Tuhan berkata di sini, En hier zegt het woord van God. dan dia akan membuat aku berjalan di atas tempat-tempatku yang tinggi. En hij zal ervoor zorgen dat ik blijf lopen op de hoge plaatsen. Amin. Di tempat-tempat gunung yang tinggi. Op de hoge bergen. Jadi kita saudara diperintahkan oleh Tuhan untuk minggu lalu kekasih kami gembala sidang atau ketua dari gereja MICN ini khotbah. Saudara masih ingat khotbahnya? Vorige week werd gepreekt door onze voorzitter, de herder van de gemeente. Weet u Kalau nog tidak wat, ada apa-apa. weet Saya u nog masih wat de ingat. preek was? Berdoa. Het ging over bidden. Amin. Jadi kalau kita berdoa itu saudara, Dus als wij bidden, broeders en kita zusters, naik di tempat gunung. dan gaan wij naar de bergen. Haleluya. Halleluja. Ini Alkitab berkata, Hier zegt het woord van God. saudara akan berjalan di tempat-tempat yang tinggi. U zult gaan wandelen op de hoge Di plaatsen. saat saudara berdoa, saudara naik sudah di gunung. Als u gaat bidden, dan Alkitab gaat u berbicara hoog mengenai naar de gunung. berg. De Bijbel Amen. spreekt over de berg. Jadi supaya saudara bisa naik di gunung. Dus zodat u de berg op kan klimmen. Jadi saudara sudah diangkat oleh Tuhan dari dataran. Dus u bent van de Heer al opgeheven vanaf de vlakte. Maka itu perlu untuk membangun mesbah sendiri di rumah kalian En masing-masing. daarom is het belangrijk om een altaar te bouwen in uw eigen huis. Haleluya. Halleluja. Contohnya dari Tuhan kita sendiri, En dia het tidak voorbeeld is- percuma hanya naik ke gunung begitu saja. Neem het voorbeeld nemen van onze Heer Jezus hemzelf, dat hij niet zomaar naar de berg is geklommen. Kelihatannya dia tidak ada kerjaan, padahal di bawah bisa berdoa aja toh. Amen. Het leek net alsof hij niks te doen hebben. Hij kon net zo Tetapi goed, dia ook- memberi contoh, dia naik ke gunung. hij kon net zo goed beneden ook bidden, maar hij gaf een voorbeeld dat hij de berg ging Halleluja. beklimmen. Salah satu juga yang di perjanjian lama adalah Musa. En ook een ander voorbeeld in het Oude Testament is Mozes. Jadi Tuhan rindu saudara. Dus de Heer verlangt. Saudara harus mengetahui bahwa di saat saudara berdoa, saudara sudah naik di atas U gunung. moet weten dat als u gaat bidden, dat u al naar de hoge Dan berg saudara gaat. tinggalkan semua yang ada di bawah. En dan verlaat u alles wat hier beneden Saudara is. harus tahu jika saudara ada di gunung, En u moet weten dat als u op de berg bent, semuanya itu adalah hidup adanya. daar vindt u leven. Waktu saya sekolah di Lawang, Toen ik op school zat in Lawang, ya, sekolahnya namanya LBTC, en, Lawang Bible Training Center. en die school heette Lawang Bible Training Center. Di situ ada gunung, Daar was ook een berg. Gunung Tengger De namanya. berg Tengger heet Ja. het. Kalau saya naik di situ, Als ik daar die berg op ging, awannya bisa sampai lutut saya. dan zag ik de wolken tot aan mijn knieën. Dengan arti lain saya sudah di atas awan-awan. Met andere woorden, ik ben al Luar biasa, hè? boven de wolken. Saya kaget, Ik schrok ervan. awan sampai di lutut saya. De wolken tot aan mijn knieën. Saya di atas awan. En ik ben dan boven de wolken. Amin. Dan di atas itu saudara En daarboven, broeders en adalah zusters, sejuk adanya. daar was het fris. Maka itu saudara bila mana saudara berdoa, Dus als u bidt, saudara punya kehidupan akan hidup dengan pembaruan dari Tuhan. u zult leven met vernieuwing van de Heer. Saudara akan direnovasi oleh Tuhan. U zult gerenoveerd worden door Amen. de Heer. Amen. Jangan sampai pada hari ini adalah patokanmu itu coronavirus. Laat het niet zo zijn dat we ons richten op het coronavirus. Saya mau tambahkan sedikit. Ik wil iets toevoegen. Coronavirus ini bukan musuhnya saudara. Coronavirus is niet de vijand. Musuhnya saudara itu adalah saudara takut. Maar de vijand is de angst. Maka itu saudara yang takut akan dapat corona. En daarom is de angst dat ervoor zorgt dat we Amen. het kunnen krijgen. Karena hidup dan mati itu semuanya ada di tangan Tuhan. Leven en dood is in de handen van de Entah Heer. saudara muda atau tua. Of u jong of oud bent. Berita yang kemarin juga menyentuh hati saya menjadi sedih. Ook het bericht van gisteren heeft mij ook verdrietig gemaakt. Yang kami kenal pesawat Sriwijaya musibah tenggelam
We hebben Di dekat gehoord Pulau Seribu sana. van de ramp, van de vliegtuigramp. Sriwijaya die is neergestort. Dan ada teman saya, pendeta yang namanya Rico dari pesawat Lion Air. En een vriend van mij, zijn naam is Rico, Beliau dulu kerja di Sriwijaya. van Lion Air en hij werkte voorheen bij Beliau Sriwijaya. walaupun pilot dia pendeta. Ook al is hij een pilot, hij is ook een Jadi dominee. jangan anggap remeh orang yang tidak full time pendeta tuh belum tentu dia full time. Daarom moeten we niet minder denken van mensen die Dia pendeta dan dia juga full time pendeta dan dia juga full time pilot. van dominees die zogenaamd niet fulltime dominees zijn. Jadi dominee atau pendeta hoeft niet altijd full time pelayanan Tuhan. Het hoeft niet fulltime in de bediening te zijn. Haleluya. Nah, kembali kepada jika kita takut, Om terug te komen op als wij angstig zijn, penyakit akan datang. dan kan de ziekte komen. Tadi pagi istri saya juga bilang, ya kamu lututnya kan udah goyang-goyang gitu. Memang sih. Vanochtend zei mijn vrouw, ja maar jouw knieën zijn toch helemaal niet meer zo Tapi saya sterk. gak ingat sama lutut saya ingat Tuhan punya Pak. Ik zei, ja dat Suara klopt aja ook, gitu. maar ik dacht daar niet meer aan. Maar ik denk aan de stem van God. Jadi saudara, Dus broeders en zusters, musuh kita itu adalah takut sendiri. vijand is angst. Tetapi kalau saudara ada di atas gunungnya Tuhan, Maar als u boven op de wolken bent dengan hati met lain de saudara Heer, berdoa kepada Tuhan. met andere woorden, u bidt tot Perhatikan hem, saudara, dan moet u opletten. jangan salah paham. Niet verkeerd Ja. begrijpen. Gunung ini adalah sebagai simbolis. Deze berg is een symbool. Tetapi kalau saudara berdoa, Maar als u gaat bidden, saudara sudah naik ke gunung. dan gaat u al Mau op de yakin berg. atau tidak? Of u het gelooft of niet. Karena di situ saudara bisa bertemu sama Tuhan. Want daar zult u ontmoeten Maka met itu de dia Heer. ambil simbol. Petrus, Yohanes, Yakobus, ayo kita ke gunung. Daarom neemt hij ook een voorbeeld. Petrus, Johannes en Jacobus, kom, laten we naar de berg gaan. Amin. Amen. Siapa lagi yang tahu mengenai gunung atau di atas ruangan atas? Wie weet nog meer over de berg of over de hoge plaatsen? Paulus salah satu adalah manusia yang dia berdoa di lantai yang ketiga. Paulus was ook een van de personen die ging bidden op de derde verdieping. Kenapa dia nggak hanya di bawah saja? Waarom ging hij niet gewoon beneden bidden? Waktu dia berdoa, Toen hij ging bidden, ada orang. was er een persoon. Berapa bulan yang lalu saya khotbah di sini, Een paar maanden terug heb ik hierover gepreekt. banyak gereja yang tidur. Er zijn vele kerken die slapen. Orang ini duduk di jendela. Deze persoon die zat bij het raam. Akibatnya apa saudara? En wat gebeurde er? Itu orang atau anak itu jatuh mati. Die persoon viel, of dat kind viel en ging Ini dood. saya mau mengingatkan saudara, jangan sampai gereja ini mati. Ik wil u eraan herinneren dat deze kerk niet in slaap moet. Saya dipakai Tuhan dood untuk moet vallen. membangkitkan saudara kembali. De Heer heeft mij gebruikt om u op te Amen. wekken. Amen. Maka itu saudara, kita harus yakin dan percaya. Daarom moeten wij geloven en Rasul ervan Paulus berkata, overtuigd zijn. aku ada di atas. De apostel Paulus zegt, ik ben boven. Waktu Rasul Paulus datang ke bawah itu melihat itu anak mati, dia berkata, di jalanan ini semuanya adalah mati. En toen de apostel Paulus Jadi di beneden bumi kwam ini saudara, en zag dat het kind dood was, semuanya sudah mati. zei hij, de straat is Tetapi vol, kalau saudara banyak berdoa, is vol met dood. saudara sudah ada di gunungnya Tuhan. En zo gaat het ook in de wereld. Dan Maar als we penyakit bidden- apapun juga tidak bisa melanda saudara. Als we bidden zijn we samen met Amen. de Heer en de ziekte kan u niet Saudara harus aanraken. yakin. En daar moet u van overtuigd zijn. Haleluya. Tentu kita Haleluya. harus menghormati pemerintah. Natuurlijk moeten wij de overheid Tapi respecteren. saya berdoa sama Tuhan. Maar ik bid tot de Heer. Tuhan, Heer, pemerintah tidak bisa menjamin saya punya de kehidupan. overheid kan mijn leven niet garanderen. Dia tidak bisa menjamin saya punya kehidupan yang kekal. De overheid kan mijn eeuwig leven niet Rutte atau Ding garanderen. Yogo semuanya. Rutte of wie dan ook. Mereka tidak bisa menjamin kita punya kehidupan yang Zij kekal. kunnen onze eeuwig leven niet garanderen. Hanya kita boleh datang kepada Tuhan Alleen wij mogen komen tot untuk in de bisa Heer melepaskan diri kita kepada Tuhan. om ons leven aan Hem over te geven. Tidak ada satupun manusia dapat memaksa kita untuk Geen datang kepada Tuhan. enkel mens
kan ons dwingen om tot de Heer te komen. Dan Tuhan tidak pernah memaksa kita. En de Heer Saudara dwingt harus ons tahu. ook nooit. Dat moet u weten. Tuhan tidak pernah memaksa. Hij dwingt nooit. Tentu dia kasih suatu peringatan. Natuurlijk geeft hij een herinnering. Ya, siapa yang tahu pasal 10 ayat 25 Ibrani apa firmannya ditulis? Wie weet het in Hebreeën 10? Siapa yang ingat ayatnya? Kita harus berkumpul bersama-sama dan berdoa. Itu betul sih. Tapi bukan begitu. Hebreeën 10 ayat 25. Saudara hafal nggak? 25. Saya mau kasih ingat saudara, kita tuh sudah bertahunan di gereja. Ik wil u eraan herinneren, we zijn Amen. al jaren in de kerk. Jangan sampai saudara itu dibikin bodoh sama orang lain. Laten we ons niet dom laten maken. door Tadi saya anderen. bilang bij zus Johanna, je moet Nederlands spreken. Maar straks als die Hollander aan jou praat, weet je niet hoe je moet beantwoorden. Ya, ditulis di situ, janganlah kau membiasakan dirimu tidak mau datang lagi ke gereja. Seperti orang-orang yang tidak mau datang ke gereja. Daar staat Itu geschreven, bahasa saya sehari-hari. laten we niet, De gewoonte maken, ja, om niet zoals meer de anderen samen... nooit naar de kerk gaan. Ja. Gereja itu adalah sekolah Alkitab, saudara. De kerk is de Bijbelschool. The school of the Holy Spirit. De school van de Heilige Geest. Amin. Amen. Saudara harus percaya, jika ada saudara waktu untuk datang ke gereja, datanglah ke gereja. Als u tijd hebt om naar de kerk te gaan, ga dan naar de kerk. Never looking for the biggest church. Ga niet alleen voor de grootste kerk, Kecil juga boleh. ook naar de kleine kerk. Amin. Amen. Asal saudara taat kepada Tuhan. Als u maar gehoorzaam bent tot de Heer. Haleluya. Halleluja. Maka itu saudara harus tahu. Daarom moet u weten. Jangan seperti anak ini yang duduk di jendela akhirnya jatuh mati. En niet als dit kind die bij het raam zit en valt en doodgaat. Itu kata firman Tuhan dalam kitab Kisah Para Rasul pasal 20. Dat is geschreven in Handelingen 20. Saudara boleh baca di rumah. U kunt dat thuis lezen. Amin. Amen. Jadi saudara, Dus broeders en zusters, saya ada dua tema pada hari ini. ik heb eigenlijk twee thema's vandaag. Jadi saudara berdoa naik di gunungnya Tuhan. Als u bidt, dan gaat u de berg op van de Heer. Tuhan tidak pernah menolak kita. En de Heer zal ons nooit ontkennen of weigeren. Kemarin malam saya lihat di video klip di Facebook, Gisteravond zag ik een video op Facebook. ada seorang pria mau Was masuk masjid, Een persoon die wou een moskee binnengaan, tapi dia adalah seorang pemulung, maar hij is een bedelaar. bedelaar. Ya, pakaiannya jorok. Hij had vieze kleren aan. Ditolak, tidak boleh masuk di masjid Hij karena werd pakaiannya geweigerd jorok. bij de moskee, want zijn kleren waren vies. Ya, tetapi Tuhan tidak pernah menolak. Maar de Itu Heer, yang anehnya bagi saya. de Heer Mau weigert saudara ons pakai nooit. baju rapi atau pakai telanjang dan selanjutnya, Tuhan tidak pernah menolak Het kita. maakt niet uit wat voor kleren, of u nou mooie kleren, Asal lelijke saudara kleren datang na. dengan yakin, De Heer weigert nooit, als u maar met aku mau geloof menerima kesembuhan daripadamu. komt, ik wil genezing Karena ontvangen van firmanmu u. aku pegang. Want ik hou uw woord vast. Itu yang membuat aku hidup. Dat doet mijn leven. Amin. Amen. Perhatikan saudara. Let op. Siapa yang hafal ini firman? Pasal 1 Kejadian ayat 26. Wie kent de Ayo, vers cepat. in Genesis 1 vers 26? Hah? Nggak apa-apa kalau nggak tahu. Het geeft niet als we het niet weten. Saya juga nggak tahu, makanya itu saya tanya sama saudara. Ik weet het ook niet. Amin. Firman Tuhan berkata demikian saudara. Het woord van God zegt, Marilah kita menciptakan manusia serupa dan segambar kita. Kita ini laten adalah Bapa, Roh Kudus, Anak dan Roh Kudus. we mensen maken gelijk ons beeld, of naar ons beeld en gelijkenis. Amin. Saudara itu diciptakan serupanya dia. U bent geschapen naar zijn Bukan serupanya gelijkenis. pendeta Robert Niet de gelijkenis van dominee Robert. atau pendeta yang lain-lain. Of een Salah. andere dominee. Nee. Haleluya. Halleluja. Saudara itu miripnya Tuhan. U lijkt op God. Betul nggak saudara? Waar of niet? Bukan saya yang katakan. Dat heb ik niet gezegd. Ya, puji Tuhan kita berbeda wajah.
Prijs de Heer dat we Kalau allemaal sama kan, altijd... wah payah ini, mana istri gue? Stel nou dat we allemaal hetzelfde gezicht hadden. Mana bojoku pas. Waar is mijn vrouw, zou ik dan denken. Ya, amin. Amen. Kita diciptakan itu yang sangat unik. We zijn allemaal Jadi Tuhan kita uniek juga unik. geschapen. Haleluya. En onze Heer is ook Nah. uniek. Kita diciptakan Wij zijn geschapen. terdiri dari roh, Dat bestaat uit geest. jiwa, dan tubuh. Geest, ziel en lichaam. Setiap pagi kami berdoa selalu, Elke ochtend bidden wij. Tuhan Heer, berikanlah kami kesehatan. geef ons gezondheid. Jauhkanlah kami dari segala mara bahaya pencobaan Houd dan ons ver penyakit. van gevaar en ziekte. Ya, supaya kita tetap sehat. Zodat we altijd gezond blijven. Saudara mau tetap sehat? Wilt u gezond blijven? Apakah saudara mau sehat untuk saudara punya pribadi sendiri? Of wilt u alleen gezond blijven voor uzelf? Bahasa kasarnya jangan serakah kalian ya. Oftewel niet Amin. Hebben. hebben Hebber. zijn. Ya. Ja. Bahasa Jawa hebber. Ya. Amin. Amen. Jika saudara sembuh, Als u genezen bent, beri kesaksian. geef dan een getuigenis. Katakan pada Tuhan, Tuhan, jika aku sembuh, aku mau bersaksi. Zeg tegen de Heer, als ik Tuhan genezen akan turun ben, bekerja. wil ik getuigen. En dan zal de Halleluja. Heer Mau percaya meewerken. atau tidak, Of u het gelooft of niet. tahap per tahap Tuhan akan turun bekerja. Stap voor stap zal de Heer 2 meewerken. tahun 17 kilo turun, In 2 jaar tijd is nggak 70 secara kilo langsung. afgevallen. Niet Amen. in 1 keer. Dan sehat, En gezond. tidak ada penyakit gula, Geen suikerziekte. tidak ada kolesterol, Geen cholesterol. tidak ada darah tinggi, Geen hoge bloeddruk. temperamennya biasa-biasa aja. De temperament is ook maar Amen. gewoontjes. Saya berkata pada Tuhan, saya mau menyaksikan kemuliaan-Mu. Ik heb tegen de Heer gezegd, ik wil u van uw heerlijkheid Nah. getuigen. Siapa yang sudah pernah mengetahui bahwa jika kemuliaan Tuhan turun, Wie weet dat als de heerlijkheid van de God dunianya neerdaalt, saudara akan diubah menjadi surgawi. zal uw wereld veranderd worden naar de hemel. Siapa yang boleh kasih tahu saya? Wie kan dat Ayat vertellen? mana itu? Welke vers is dat? Tolong. Help. Saya mau ngajak saudara. Ik probeer u te leren. Karena firman Tuhan berkata, jika kamu mau melihat kemuliaanku, Het woord van God zegt, als u aku mijn akan heerlijkheid datang kemuliaanku, wil zien, dan kom ik met dan mijn segala heerlijkheid. penyakit akan hilang. En alle ziektes zal Segala verdwijnen. roh takut akan hilang. Alle geest Covid van tidak angst bisa menjamah saudara. zal verdwijnen. Saya yakin dan percaya. En COVID kan u niet Amen. aanraken. Dat geloof ik. Saya tidak usah takut. Ik hoef niet bang te zijn. Karena saya tahu mati dan Ik hidup weet. ada di tangan Tuhan. Leven en dood is in de hand van Di God. dalam kitab Filipi pasal 2. Amin. Filippenzen 2 staat dat. Coba, siapa yang tahu? Wie weet het? Kalau nggak ada yang tahu, saya juga nggak tahu lagi. Saya mesti telepon Tuhan. Dan moet ik even de Heer bellen. Ya, wireless. Ini handphone zamannya sebelumnya zamannya Tuhan sudah ada. Wireless Amen. was een, Dikatakan di dalam kitab Mobiele Yeremia pasal telepon. 33 ayat 3. was er al in de tijd van de Heer. Jika engkau memanggil aku akan menyambut engkau. Vers 3 staat, als u Halleluja. mij roept. Jadi ini telepon sebetulnya sudah kuno gitu loh. Dus deze telefoon is eigenlijk al ouderwets. Amin, ya. Pasal 11 ayat 40 tolong dibacakan. Yohanes, ya kita baca. Johannes 11 vers Kalau 4. saudara benar-benar mau melihat kemuliaan Tuhan, baca firman Tuhan. Als u daadwerkelijk de heerlijkheid van God wil zien. Saya bahkan loncat-loncat ini, Ik spring wat karena met mijn preek. terlalu banyak. Want ik wil, ja, er is veel te vertellen. Yohanes 11 ayat 40 ya. And you will see the glory of the God. Kukatakan kepadamu, jikalau engkau percaya, engkau akan melihat kemuliaan Allah. Wow. Amen. Jezus zegt tegen haar, ik heb toch gezegd dat Kau percaya, als je mij gelooft, mijn lieve zuster, als u waarlijk gelooft dat u bevrijd bent van de sigaret, u zult de glorie van God zien. Amen. Amen. Then you believe, als u gelooft, ya, jika saudara percaya,
saudara akan melihat kemuliaan Tuhan. dan zult u de heerlijkheid van God zien. Dunianya saudara, lingkungannya saudara itu Uw wereld, ubah uw menjadi omgeving kerajaan Tuhan. wordt veranderd in het koninkrijk van God. Saudara bisa berjalan kemanapun juga. U kunt wandelen waar u naartoe gaat. Tidak usah pakai kursi roda, Zonder een rolstoel, ya, sudah tidak kentok-kentok lagi. niet Amen. meer Mengapa saya mank, niet een mank. saya berdialog sama Tuhan? Waarom? Berapa vertel tahun ik yang dit? lalu Ik ben in gesprek met God een paar jaar oleh geleden. anugerah Tuhan, Door de orang lumpuh genade van saya God doakan dia berjalan. heb ik mogen Bukan karena bidden saya, voor een saya hanya mau melihat kemuliaan Tuhan. iemand die verlamd is en Amen. die is genezen. Jika saudara percaya, surga itu turun di dalam kehidupannya saudara. Maar dat is niet door mij, maar als Dunianya u saudara gelooft, yang dan dulu komt takut de hemel naar akan diubah beneden. menjadi sukacita, Uw wereld zal menjadi damai veranderen sejahtera. in Dan dia blijdschap berkata di dalam en in kitab vrede. Yeremia pasal 29 ayat 11, aku tahu rancangan-rancanganku, yaitu rancangan damai sejahtera untuk masa depanmu. En in Jeremia 29 vers 11 staat geschreven, Amen. ik heb een mooie toekomst voor u in petto. Haleluya. Vrij vertaald. Asal saudara percaya. Dunia ya saudara itu tidak ada artinya bagi Tuhan. Uw wereld heeft geen betekenis voor hem. Tetapi kalau saudara mau melihat kemuliaan Maar als u Tuhan, zijn heerlijkheid wil if zien, you believe, als u gelooft, kabot bahasa Ibraninya, op zijn Hebreeuws is het kabot, ini kabot, kabot, itu akan mengubah dunia saudara. dat zal uw wereld veranderen. Sakit penyakit akan hancur oleh kuasa Ziekte Tuhan. zal vernietigd worden door de kracht Amen. van God. Amen. Roh takut akan lari. De geest van angst zal verdwijnen. Amin. Amen. Saudara tidur dengan enak. U kunt rustig slapen. Amin. Amen. Kita tuh harus membawa saksi, saudara. Wij moeten getuigenissen brengen. Ini bukan dongeng. Dit is geen fabeltje, Ini benar dan nyata. maar dit is werkelijk waar. Maka itu saya senang saya melihat saudaraku yang ada di belakang sana. Daarom ben ik ook blij dat ik onze broeder zie daarachter. Waktu saya dengar beliau sakit, Toen ik hoorde dat hij ziek was, saya cari berusaha. ging ik moeite doen om te zoeken. Sampai mau telepon polisi gak? Takut saya. Ik wou bijna misschien de politie Cari bellen. polisi. Akhirnya saya temukan teleponnya. En uiteindelijk heb ik het telefoonnummer kunnen vinden. Ya, saya tanya. En ik vroeg, Akhirnya saya datang ke rumahnya. uiteindelijk ben ik naar Zij zijn huis vroeg. gegaan, heb ik mogen bidden. Amin. Amen. Dan akhirnya ada di tengah-tengah kita. En hij is weer in ons midden. Haleluya. Halleluja. Karena doa itu Want gebed dari orang yang benar van een ada rechtvaardige kuasanya. heeft kracht. Jadi siapa itu yang benar, saudara? Saya mau tanya sama saudara. Dus mijn vraag aan u, wie is rechtvaardig? Siapa yang benar? Wie is rechtvaardig? Saya juga adalah manusia yang sangat-sangat lebih berdosa dari kalian. Ik ben ook een persoon die meer zondigt dan jullie. Tetapi Tuhan berkata, Maar de Heere zegt, bagi mereka yang memanggil aku, zij die mijn naam aku akan aanroepen, benarkan engkau. ik zal u rechtvaardig Jadi kita maken. semuanya itu adalah orang yang dibenarkan oleh Tuhan. Dus wij zijn door de Heere gerechtvaardigd. Amin. Amen. Kita bisa mengubah suasana kita itu menjadi suasana surgawi. Wij kunnen onze atmosfeer Asal kita veranderen percaya. naar een hemels atmosfeer. Ja. Als we maar Jangan geloven. bicara ya Pak Pendeta atau Brur, Ja, saya maar kan sudah broer, tua. ik ben toch al oud. Loh. Musa umur berapa? Masih Hoe naik oud? ke gunung. Was Mozes toen hij de berg opging? Ya. Yakub umur berapa waktu tinggal di Mesir? Hoe oud was Jacob toen hij in Egypte woonde? Siapa yang tahu umurnya Yakub? Weet u nog? Itu loh bapaknya kamu, bukan bapaknya saya sendiri. Dat zijn uw Amen. Itu voorvader. bapaknya kamu juga. Dat is ook uw voorvader. Yakub berumur 143 tahun Hij was 143 di jaar Mesir. in Egypte. Bayangkan Mesir. Alkitab bicara itu dunia. De Bijbel spreekt over Egypte dat dat de wereld is. Amin. Amen. Dia pun berusia 143 tahun. En hij is 143 jaar. Jangan pakai kata-kata zaman sekarang ya. Karena papa saya dulu begitu, saya juga akan keturunannya. Ja, laten we niet spreken over, zoals het nu wordt gezegd, ja, mijn vader was zo of had dit, daarom heb ik ook dit. Saya juga waktu itu juga benar pakai itu.
Ik gebruikte dat vroeger ook wel eens. Papa saya meninggal ditabrak di jalanan Presmanman situ Mijn vader is aangereden, tahun een stukje verderop, 83. in het jaar 83. Saya berpikir waktu itu, En Wah. ja, ik ging nadenken. nanti kalau saya umur 50-an pasti saya juga meninggal. En toen dacht ik ook, ja, misschien als ik in mijn 50 jaren ben, dan zal ik ook Tiba-tiba saya doodgaan. lupakan aja, saya nggak mau ikut pikir-pikir yang dunia berkata. En toen dacht ik, nee, ik wil Karena niet papa saya meer ada darah tinggi, over dat soort bloed dingen druk, bla horen. bla bla bla, saya juga harus ada. Tidak, saudara. Over, ja, als mijn vader Kita heeft sudah hoge hidup di bloeddruk dalam en kemuliaan dergelijke. Tuhan. Dat zeggen we niet meer. Wij leven in de heerlijkheid van God. There is no inheritance Er is when you geen, believe in the name of Jesus. er is geen Tidak ada keturunan. Er is geen, ja, Masa Amen. lalu. ik kom even niet op het Nederlands. Kita punya keturunan dari Yesus sendiri. Wij zijn Halleluja. de erfgenamen Asal saudara van percaya, Jezus. saudara masih hidup lama, Wilt u nog lang muliakan leven? Tuhan. Berikanlah aku kekuatan kesehatan, aku akan saksikan Verheerlijk kepada de Heer dunia. en ik zal getuigen Jadikanlah van de Heer. bumiku ini menjadi surgamu. Laat mijn wereld uw Ini hemel worden. Alkitab, saudara. Dit is de Bijbel. Karena saudara dibenarkan oleh Tuhan, Want u bent bukan gerechtvaardigd pendeta. door de Heer, niet door de dominee. Amin. Saya hanya mengajar saudara Ik probeer u alleen te leren, supaya saudara bisa pakai firman Tuhan. zodat u ook het woord van God kunt gebruiken. Ya. Jangan sampai saudara dibutakan oleh si setan. Ya. Laat u niet verblinden door de duivel. Kita baca lagi, masih banyak waktu itu saya atau enggak. Kata Yohanes pasal 5 ayat 4 sampai 5, tolong dibacakan. 1 Johannes 5 vers 1 tot en met 5. Vers 4 tot en met 5. Sorry, 4 tot en met 5. Surat Yohanes 1 pasal 5 ayat 4 sampai 5. Tolong dibacakan segera. 1 Johannes 5 vers 4 tot en met 5. Sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Siapakah yang mengalahkan dunia selain daripada dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah? Amin. Amin. Nah, saudara tanya diri saudara sendiri, saudara lahir dari Tuhan atau bukan? U mag uzelf afvragen, bent u van de Heer geboren of niet? Tapi kalau saudara lahir dari Tuhan, Nou, als u van de Heer bent geboren, saudara telah diberikan imannya. dan hebt u zijn geloof ontvangen. Tuhan berkata, De Heer zegt, oleh imanmu, door uw geloof, yaitu Yesus Kristus, en dat is van Jezus yang Christus, mengalahkan duniamu, Hij zal uw wereld verslaan. mengalahkan corona Hij tadi, zal tujuannya, corona verslaan. ya, yang mengalahkan corona ini. Hij Kita zal nggak usah takut. corona verslaan. We hoeven niet bang te zijn. Amin. Amen. Mau ada sendiri gak boleh ragu gimana? Macam-macam. Het is toch raar dat we onze eigen kinderen niet Saya mogen tinggal di Belanda ya, omhelzen. bukan di Indonesia, jadi saya di Belanda aja gitu. Amin. Amen. Masa saya kemarin 34 tahun gak boleh ciuman sama istri saya gimana? Het is toch raar als ik niet op mijn 34e dag mijn vrouw niet mag Aneh. kussen. Ya, gitu. Haleluya. Jadi kita Dus wij diciptakan serupa dan segambarnya Dia. zijn geschapen naar zijn beeld en gelijkenis. Ayo kita baca lagi. Laten we dat Ja. nogmaals lezen. Masih mau baca-baca atau enggak? Wilt u nog een beetje lezen? Nanti kalau minggu depan saya tanya pasti udah lupa deh. Als ik het volgende week vraag, bent u het misschien wel weer vergeten. Kitab Markus In Marcus, pasal 22, pasal 11 ayat 22. hoofdstuk 11, vers 22. Ya. Sebelumnya Marcus dibaca, 11, vers saudara, 22. Voordat saya we dat benar-benar lezen, mengasihi saudara. ik heb u werkelijk lief. Ya. Saudara mau banyak orang atau tidak, saya tetap khotbahin saudara. Of u veel, 11 met veel mensen bent of niet, ik blijf voor u preken. 11 ayat 22 itu Yesus menjawab mereka, percayalah kepada Allah. ya. Semua percaya? Gelooft u? Kenapa nggak dipakai firmannya? Waarom? Bukannya Tuhan berkata, firmannya menjadi daging, kata saudara kami. Roy itu Is niet gezegd masih dat, ingat tak semuanya? dat Roy het kemarin geloof bilang, tot vlees wordt voor ons, wat vorige het week woord is is gepreekt. vlees geworden.
Amin. Amen. Nah, jadi apa sebenarnya iman itu? Dus wat is geloof? Untuk mencari tahu, Om erachter te komen, kita harus mengetahui sumber iman itu sendiri. wij moeten weten waar de bron vandaan Kita harus komt. mengetahui dari mana itu iman sebenarnya. Waar komt geloof nou vandaan? Semuanya sudah tahu bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan Juru Selamatnya saudara. Wij weten Dia dat berkata, Jezus aku onze redder adalah is. imannya. Ik ben het geloof. Aku berikan segala kuasaku kepadamu. Ik heb al mijn kracht aan u gegeven. Dia tidak merasakan kerugian. En hij voelt zich niet tekort. Dia tidak merasakan ada kehilangan iman. Hij voelt niet alsof hij geloof Amin. is Dia serahkan verloren. segalanya kepada Maar hij saudara. heeft alles aan u gegeven. Amin. Amen. Ada tertulis dalam kitab Lukas pasal 24. In Lucas 24 Di staat saat Tuhan geschreven. naik, apa yang dia lakukan dengan tangannya? Toen de Saudara Heer siapa yang tahu? omhoog ging, weet je wat hij deed met zijn handen? Dia mengangkat tangannya Hij hief zijn handen dan omhoog memberkati kita. en hij zegende Dan ons. artinya dia melepaskan segala kuasa Dat kepada kita. betekent dat hij zijn kracht aan Amen. ons loslaat. Sekarang saya mau tanya. En nu wil ik aan u vragen. Saya mau tanya. Ik wil aan u Di vragen. dalam hati saudara ada siapa sebenarnya itu? Wie hebt u in uw hart? Amin. Amen. Ada Roh Kudus. Ya, Roh Kudus. Heilige Geest. Bahasa Yunani, Roh Kudus itu Allos Parakletos. In het Grieks is het allos parakletos. Kuasanya yang sama seperti Tuhan waktu ada di bumi ini. De kracht is hetzelfde, net zoals toen de Heer Jezus hier op aarde was. Dia tidak pernah berubah. Hij is nooit veranderd. Kitab Maliaki pasal 2 ayat 6 berkata, In Malachi 2 vers 6 staat, He just the same like before. hij is He hetzelfde never changed. als voorheen. Hij is nooit Diulangi veranderd. oleh Rasul Paulus dalam En kitab Ibrani pasal 13 ayat herhaald 8. In apostel, Ik ben door nog apostel steeds Paulus. hetzelfde. Saya masih tetap sama, tidak pernah berubah. Ik ben niet veranderd. Yang berubah sering kita sendiri. Wij zijn vaak veranderd. Kita mau mengubah Tuhan, nggak bisa. We willen de Heer veranderen, maar dat kan niet. Dunia mengubah Tuhan, nggak bisa. Ook de wereld wil de Heer Tetapi jika veranderen, dat saudara kan niet. pegang firman-Nya, Als u dunianya zijn woord saudara akan diubah dengan Tuhan. Vasthoudt, zoals u, zal uw wereld veranderd worden door Amin. hem. Asal Amen. saudara percaya. Als u maar gelooft. Ya. Sekali lagi, Nogmaals, jangan takut. vrees niet. Saya teruskan mengenai pasal 11 tadi, ayat 22. Ik ga nog even verder over hoofdstuk 11 vers 22. Tuhan berkata kepada murid-muridnya, De Heer zegt tegen zijn discipelen, ini juga yang diterjemahkan, en dit is ook vertaald naar, hendaklah engkau mempunyai iman seperti dia sendiri. heb geloof zoals hij zelf. Amin. Coba tolong baca lagi Ibu Leli. Kunt u dat nog een keer lezen, alstublieft? Yesus menjawab mereka, percayalah kepada Allah. Nah, percayalah pada Allah. Tetapi Heb geloof in God. ejakan yang lain berkata, Maar in een andere bahasa vertaling Swedianya, staat, bahasa Swedia, in het Zweeds, percayalah seperti iman yang seperti dia sendiri. heb geloof met het geloof als van hem. Amin. Amen. Dia kasihkan. Dat heeft hij gegeven. Pasti kalau kita mempunyai anak-anak, Als wij kinderen hebben mereka sudah belajar bicara, en ze leren Atau om te membaca. praten of te Ja. lezen, kita selalu berkata, apa itu semuanya? en dan vragen we, wat is dat allemaal? Pasti kan kita nggak bacain untuk dia. Dan gaan we Karena dat kita niet, lepaskan, kita punya kepercayaan pada dia. we gaan dat niet steeds voorlezen. Guru pun juga begitu. Nee, we laten het kind het doen. Kita Zo semua gaat pernah het ook sekolah kan? voor een leraar. We zijn allemaal op school geweest. Sekarang yang ada jadi direktur, En, we zijn ada misschien- menjadi pemilik usaha, en ze zijn directeur gurunya geworden. tidak pernah cemburu. Ondernemers en de leraar is Tuhan niet, kita tidak pernah cemburu jaloers. jika Oh. saudara diberkati. de Heer is niet Amen. jaloers als u gezegend wordt. Maka itu saudara harus baca firman. Daarom moet u het woord lezen. Hendaklah engkau mempunyai iman seperti aku sendiri. Heb geloof net als zoals ik het heb. Jangan seperti Robert Tulis. Niet zoals Robert Tullies. Amin. Keluyuran tadi di Amsterdam. Straks gaat u Sudah nggak mau afdalen lagi saya ke masuk Amsterdam. in Amsterdam. Ya, saya maunya keliling Eropa aja gitu. Ik wil nu alleen in Europa. Saudara, maksud saya begini saudara. Wat Jangan ik terlalu bedoel, memfokuskan kepada yang tidak. focus u niet op de nietigheden.
dengarkan pada suara Tuhan. maar luisteren naar de stem van God. Banyak baca firman. Lees vaak de Bijbel. Amin. Amen. Banyak dengarkan firman hamba-hamba Tuhan yang lain. Luister vaak naar preken van andere dienaren van Petik God. segala yang baik. En pluk de goede dingen daarvan. Siapa yang masih ingat Wie kan zich nog herinneren? 1 Tesalonika pasal 5 1 Thessalonicense ayat 17 kata 5 vers kalian 17. punya leader. Wat onze leider, uw leider hebt verteld. Apa yang masih ingat? 1 Thessalonicense 5 vers Jangan lupa 17. ya. Syukurlah. Niet vergeten hè. Jangan lupa kalau saudara lupa, saudara nggak lulus loh. Als u het vergeet, dan bent u niet Tapi geslaagd puji hoor. Tuhan, Maar prijs di de dalam Heer. Tuhan semuanya lulus. In de Heer zijn we allemaal geslaagd. Kemarin anak-anak nggak sekolah naik kelas semuanya. Luar biasa ya. Vorig jaar zijn de kinderen overgegaan zonder naar school te gaan. Di situ ada tertulis, Daar staat, ya. Tadi Ibu Flora berkata tadi apa? Bersyukurlah. Tetaplah zonder berdoa. ophouden. Ya, Berdoalah tanpa henti-henti. Bid zonder ophouden. Emangnya saudara pikir saya hanya berdoanya di rumah? Enggak, saudara. Je moet niet denken dat ik alleen maar thuis Saya ben. waktu Nee, duduk situ saya juga berdoa sama toen Tuhan. ik hier zat was ik ook aan het bidden. Saya pakai mobil saya berdoa. Als ik aan het rijden ben, dan ben ik ook aan het bidden. Saya jalan juga berdoa, pakai sepeda juga berdoa. Als ik loop ben ik aan het bidden, met de fiets ben ik aan het bidden. Saya berjalan sama Tuhan. Ik wandel met God. Amin. Amen. Kembali lagi kepada Rusa ya. We gaan even terug naar de hert Pasal 3 tadi ayat 19 ya. in Habakuk 3 vers 19. Di situ dikatakan Daar staat, rusa ini mempunyai kaki. Amin. deze hert heeft benen, poten. bedoel Poten ik. ya. Poten, Poten. sorry. Bahasa Ibraninya En in het Hebreeuws, rechel. Ja. Atau bahasa Belandanya, kalau baca Belandanya regel, tapi regel. Ya. Ya. Artinya ini rusa punya kaki. deze hert heeft poten. Regel ini artinya En regel, supaya juga betekent- saudara bisa bernaik gunung tanpa berhenti-henti. Supaya saudara banyak berdoa tanpa berhenti-henti. dat betekent dat u de berg op kan klimmen Amen. zonder te stoppen. Rusa ini pintar naik gunung. Zonder te stoppen. Ook deze hert gaat de berg op. Haleluya. Halleluja. Itu yang membuat saya terpesona sekali lihat Daar ini. is waar ik zo Hewan ini. verwonderd om ben. Maka itu banyak Om dit berdoa tidak mutlak harus jam-jaman di kamar. Om te bidden betekent niet om uren in de kamer te Every zijn. time Elk moment you are always in the presence of the Holy Spirit. bent u in de aanwezigheid van de Heilige And Geest. you just call His name. En u hoeft zijn naam maar te I roepen. need you. Ik heb u Ada nodig. lagunya itu kan. Er is een Halleluja. liedje. Jika saudara mempunyai suatu kerinduan, Als u een verlangen hebt, berikanlah kepada Dia. geef dat aan hem. Ada lagi tertulis dalam Amsal pasal 16 ayat 3. In Spreuken 16 vers 3. Serahkanlah pekerjaanmu kepada Dia. Geef al uw werk aan hem over. Luar biasa ya, kita berani memerintah Dia kerja. Het is geweldig dat we hem mogen vragen Secara te duniawi werken. kurang ajar kamu. In de wereld is dat misschien onbeschoft. Zaman sekarang orang tua, emangnya gue sekolah sama lu? Nah, Nu gitu zeggen kan. de ouders misschien, ja, ik heb niet met jou Tetapi op Tuhan school berkata di gezeten. dalam Amsal pasal 6 ayat 16 ayat 3 berkata, Maar in Spreuken serahkanlah segala pekerjaanmu kepadaku 16 dan aku vers akan 3. laksanakannya. zegt de Heer, geef uw werk aan mij en Dia ik tidak zal het pernah uitvoeren. merasa capek, Hij dia voelt tidak zich pernah nooit sombong. vermoeid, hij is nooit hoogmoedig. Ya, tolong dibacakan Ibu Ruby, ayo. Dan tadi tulis-tulis terus, nanti tanya saya lagi. Spreuken Spreuken 16 vers 3. Serahkanlah pekerjaanmu kepada Dia. Amin. Oh, tolong Ruby. Ya. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, Ya. maka terlaksanalah segala rencanamu. Amin. geeft al uw werk zoals een huis bouwen. Ya. Tahap menahan. Stap voor stap.
Fondasinya dibangun dulu. Het fundament wordt gebouwd. Jangan ngambek sama Tuhan kalau belum terjawab. Niet chagrijnig worden op de Heer Tetap als het nog niet berdoa. gelukt is. Blijf bidden. Setiap doamu sudah dicatat di dalam buku kehidupan. Elk gebed van u is geschreven in het boek des levens. Nanti ada waktu saatnya En er zal een moment saudara akan komen melihat buahnya. dat u de vrucht Apa yang ervan kau kunt zien. tanam, engkau itu akan makan Wat buah. u zaait, zult u ook Entah baik gaan atau buruk. oogsten. Of het goed is of Karena slecht. hidup dan mati Van leven en dood adalah ligt op onze tong. di lidah kita sendiri. Ligt op onze tong. Amin. Amen. Jadi jangan berkata, ik kan niet broer, itu ben sesuatu, ik hou heel veel van jou. Jangan bilang, ik kan het niet. Amin. Ja. Oh, bahasa Indonesia. Jangan katakan, aku tidak bisa. Zeg niet dat je het niet kan. Tandanya kita punya Tuhan itu siapa? Dan is de vraag, wie is dan onze God? Amin. Saudara mau tahu, Wilt u weten? jika kita mengatakan demikian ada tertulis di dalam kitab Yeremia, Als we dat zeggen, dan staat er in dia Jeremia. duduk di tempat yang sunyi sepi, Hij zit op een stille plaats. ya. Dia menangis. En hij huilt. Mengapa dia menangis? Waarom huilt hij? Karena ciptaanku melarikan diri kepada musuhku. Want mijn schepping is weggelopen naar Never say mij. I cannot Naar mijn do vijand. this. Zeg nooit, ik kan God dit said, niet. with me you can do everything. God zegt, met mij kunt u alles Amen. doen. Amen. Jangan kepada setan. Setan berkata, De duivel zegt, ya, maka itu saya berkata sama saya sendiri, daarom zeg ik ook tegen mezelf. kalau setan Als de membuat saya bisa duivel sakit penyakit gula, ervoor kan zorgen dat ik suikerziekte heb, pasti saya sembuh. Tetapi jika saya sembuh, dan kan ik genezen worden. Maar dia als bikin ik, saya sakit genezen, penyakit kolesterol. als ik genezen ben, dan kan hij Jika ook ini weer sembuh, cholesterol dia datang veroorzaken. dengan yang lain-lain En juga. als ik daar weer van Dia genezen tidak ben, pernah berhenti. komt hij met andere Dia ziekten. juga mempunyai cinta kasih. Hij zal nooit stoppen. Hij heeft ook een Akhirnya dia bepaalde bunuh liefde. kita. En uiteindelijk zal Amen. hij ons doden. Tentu saya juga akan meninggal dunia. Natuurlijk zal ik Tetapi ook saya selama masih saya de merasa wereld kuat, verlaten. Maar zolang ik nog saya sterk mau ben, memuji nama Tuhan. wil ik de Heer prijzen. Selama kita boleh hidup itu Zolang semuanya wij nog kasih dan mogen anugerah Tuhan. leven, dat is maar de liefde van de Heer. Amin. Amen. Nah ini juga contohnya. En Ya, dit is ook een voorbeeld. adiknya juga. En haar broertje. Dulu saya bahasa Indonesianya nyanda ada kiping. Ik had, ja, geen geld. Tapi saya berdoa Maar ik bad. mereka harus tamat universitas. Ze moeten Apapun de terjadi. universiteit afmaken. Wat er ook Amen. gebeurt. Amen. Saya tidak mencapai universitas sana Ik heb zelf de karena saya universiteit terlalu niet behaald. keluyuran di Amsterdam. Omdat ik te vaak in Amsterdam was. Balapan sampai sepeda motor hampir mati. Ik was ja, motorraces aan het doen tot bijna Tetapi dood aan toe. masih hidup itu semuanya oleh Maar karena dat ik nog leef is door zijn genade. Saya mau tutup sesi Esther. Ik wil afsluiten, zuster Esther. Serupa itu Die gelijkenis, bahasa Inggrisnya op zijn Engels, likeness. likeness, oftewel gelijkenis. Ja. You are the likeness of God. U bent de gelijkenis van God. Amin. Amen. Saudara harus bangga. Katakan amin. Zeg amen. Bahasa Ibraninya In het Hebreeuws, artinya dimut. dimut betekent het. Amin. Dat betekent artinya juga saudara hidup di dalam suatu balans yang luar biasa. Dat betekent dat u op in een geweldige balans leeft. Amin. Supaya saudara bisa mengangkat sesamamu. Zodat u uw naaste kunt Mau berat tillen. atau ringan sebelah kiri, Zwaar of licht, links of rechts. saudara bisa mengangkat saudara. Maar Punya u kunt saudara. uw naaste tillen. Saudara punya kehidupan oleh karena saudara di dalam suatu balans. Want u bent in balans. Yang dikatakan dengan bahasa Ibrani adalah dimut. Op zijn Hebreeuws betekent het Amen. dimut. Saudara bila mana saudara bisa mengatasi saudara punya kehidupan, Als u ook in balans bent met uw leven, saudara pasti tenang. zult u rustig zijn. Kalau tidak dibalanskan pasti goyang-goyang. Als u niet in balans bent, dan zult u nog heen en weer Dan bewegen. Tuhan akan memberikan saudara punya likeness, Maar de Heere dimut
U bent selalu di satu balans. in zijn gelijkenis, u hebt zijn balans gekregen. Amin. Amen. Yang dikatakan dengan bahasa Indonesia, saudara tuh mirip sekali. Dat betekent dat u zo erg lijkt. Maka itu cucu saya, Dus mijn kleinzoon, kalau saya lihat itu Vietnam Lumpia, als ik langs de Vietnamese saya lumpia loop, berkata, halo schatje. dan zeg ik altijd, hallo schatje. Wah, dia marah. Opa, Dan wordt oma hij is boos. uw schatje. Dan zegt hij, oma is uw schatje. Saudara, bukannya apa. Niet, Saya anggap setiap wanita itu cantik-cantik. ik vind dat alle vrouwen er mooi uitzien. Karena Tuhan mengajarkan saya, hormatilah Heere mereka. heeft mij geleerd om Setiap hen, bapak-bapak te eren. semuanya gagah-gagah. ook de mannen zien er knap uit. Amin. Karena itu firman Tuhan, ya, bukan Want saya dit is yang het berkata. woord van God, dat heb ik niet gezegd. Saudara tuh mirip sekali. U lijkt Dengan heel arti erg. lain, Met zaman andere sekarang woorden, kita selalu pakai dengan bahasa Inggris. You are the fashion of the Lord. u bent de The model. model. Of model van de Heer. Amin. Luar biasa. Geweldig. Amin. Amen. Pas ada ditulis di Facebook dari Jakarta. In Jakarta wordt op Facebook gezet. Broer, uw dochter lijkt sprekend op u, maar uw zoon lijkt op de moeder. Luar biasa. Dari Jakarta. Ya. Padahal belum pernah ketemu orangnya. Masih saudara sih. Namanya keluarga Tauti, orang Gorontalo. Ya, jadi saudara itu model atau dibentuk U bent het model of u bent gevormd seperti Tuhan sendiri. zoals de Heer zelf. Betul nggak saudara? Waar of niet? Kalau betul katakan amin. Als het waar is, zeg dan amen. Ada tertulis dalam kitab Wahyu. Er staat geschreven in Amin openbaring. itu adalah Tuhan sendiri. Amen is God Dengan zelf. arti lain, dengan bahasa Ibraninya dari Met zijn op zijn Hebreeuws aman itu van teguh. aman. Dat betekent Bukan aman gak aman. Bukan. sterk. Aman artinya bahasa Ibrani itu teguh. Saudara Dat itu betekent kokoh. sterk. Amin. Jangan Tuhan aku minta aku sehat besok ya Tuhan. Haleluya amin. Oh Tuhan maaf ya aku ambil lagi itu penyakitnya. Jangan saudara lepaskan U itu. moet niet zwak gaan bidden en om genezing vragen Amen. en weer zwak na het gebed zijn. Jangan. Apa Nee. saudara minta? Wat heb je nodig? Wat Voor de vraag new je? future Voor een nieuwe toekomst? serahkan. Geef Nanti het akan over. terjadi. En dan zal het gebeuren. Ya. Gunung itu tadi Een mountain of berg. artinya dengan bahasa Yunani oros. En dat is oros in het Grieks. Artinya saudara itu naik suatu gunung Dat betekent dat u een bepaalde berg opgaat. dan gunung itu akan mengangkat saudara. En die berg zal u omhoog tillen. Dan saudara akan bisa melihat di bawah semuanya En dan kunt u apa yang zien kotor semuanya. wat het vuil is daar beneden. Tapi kalau saudara di bukit Tuhan, Maar als u op de heuvel bent van dunia God, penyakit saudara, dan zal de wereld dunia penyakit uw wereld corona van akan ziekte diubah en menjadi corona surga. zal veranderd worden naar de Saudara hemel. tidak akan takut lagi. En u hoeft niet meer Tentu saya bang te juga harus zijn. menghormati. Kalau masuk toko mesti pakai ini. Als Kalau we, bisa de winkel, cepat-cepat saya keluar. als we de winkel gaan, moeten we natuurlijk een mondkapje op. Ja. We moeten dat respecteren. And the last word, En het laatste dit woord, is echt the last word. dit is echt het laatste. The Lord God is my strength. De Heere God is mijn kracht. And He will make my feet En hij zal mijn voeten like hinds. And He will make my walk upon my high Hij places. zal mijn voeten maken als de herten en hij zal mij laten wandelen op hoge plaatsen. Amin. Kalau saudara di atas, Als u daarboven bent, haleluya, saudara bisa melihat semuanya apa yang terjadi. dan kunt u van boven zien wat er gebeurt. Lahir. Wat ik jammer vind is, Kalau het land banjir waar ik, kotorannya coba naik. in het land waar ik vandaan kom, als er Amin. Kalau overstroming saudara di is, atas, dan gaat het vuil omhoog. Maar als u boven bent, siapa yang masih ingat tsunami di Aceh tahun berapa itu? wie weet dat nog, in tsunami, weet je? 2004. Amin. 2004. 2004. Ja, Ya, itu ombak 40 meter tingginya. dat was een golf van 40 meter hoog. Tapi dalam kitab Mazmur, lain kali saya khotbah. Andere keer ga ik daarover verder. Dalam kitab Mazmur ada tertulis, In Psalm staat geschreven, di situ Tuhan memberkati saudara seperti air yang bergelora. waar de Heer spreekt over dat hij ons zegent als een Kita vloedvolle menyanyi-menyanyi sering,
lingkupiku. We zingen vaak Kita tuh digulung-gulung dengan berkat-berkat bescherm Tuhan. mij. Maar wij worden Amin. Kita meegenomen in digulung de, dengan kemuliaan Tuhan. worden gewikkeld in de heerlijkheid en in de zegen van God. Kalau mengenai Panada ditanya Norma atau Over Panada. Herda. Mereka sering bikin gulung-gulung. Zuster Norma of Amen. zuster Herda vragen, zij weten Mereka van punya wikkelen. masakan enak sekali. Zij kunnen Amen. goed koken. Maka itu Tuhan gulung kita. Maar ook de Heer wikkelt Haleluya. ons. Supaya kita menjadi enak untuk sesama kita. Zodat we ook lekker worden voor onze naasten. Amin saudara. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Praise Lain kali the saya khotbah lagi ya. Volgende keer ga ik weer. Amin. Terima Amen. kasih untuk kesempatan yang baik.